yang dosa hwnkhe ri rakhugwi lengta wngkha Tipraland ni bagwi. Yango kwphatwi, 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 kwphatwi. Leader khoroksa bong bisingo sai rwkha, mankha. Je kham tamwi mwsalaikha ta, yango mwsakhna. Yang sara Tripura, Upendra Reang, wngkani Damsarani. Aro ang saka ata bahai wngkha, matang mankha le, Tipraland, sab saba. Chini NC Debbarma sao, oh, Tipraland hai khe da aksuna lai khe sa. Norokno soida rwkha ba government, home ministry hoite soida sokpaikha, message da sokpaikha, je nwngni Tipraland bosikha, norok rosati rini kok bosikha, matang mole siya ta. Tatal, nwng kang bai sinal ni tatal. Ulo maya phurgai swngo bubala ni Tipraland ma mankha. Tatal. O Tripura ni Tiprasa rokno thokna klai. Thoknani klai. A thokna klai ni thokok tongo neta bo. Chwng khai sal saka o kauni sakai chini kok khai poito saya. A neta sakai sal pochim gala kaun khe pochim gala kaun hwnlai. Salai khe le Tipraland bo saiya. Ang nije bo kwbangma interview saka. Saka. Muitu tong kri siniya. 13 tarik March 2010, P Chidambaram phaiphuru ang Patal Koina, Bidyut, NC Debbarma, NC Debbarma president. Not a single point Tipraland ni bepar saya bo. Land alienation, land restoration, forest, employment, abo sai paiti, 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 ang ba, chwng ba Tipraland sanai ba, ekdom bwsai, bwkha pheri saka. Sir, we are demanding Tipraland based on Sixth Schedule under Article 2 and 3. If you are not considering, the people of Tripuri will be genocide in our own land. Ano mukta, mukta khai jori jago. Ei chini President NC Debbarma. Jora kom, P Chidambaram sao. You have already Tipraland. Why you demanding Tipraland? Bekha khaina jora maliya. Paikha aphuru bo. Bwkha, khamo bwkha, soitto kubui tongkhai, ebong kubuino kwthar hwnkhai, ei kwtharno kubui hwnkhai, salsa je tatal sanai, bo Tripura hani bororok bai thokti musujaknai. Musujaknai. Aboni ulo, a bisingono Mira Kumar phaikha. 23 tarik November, Governor House o malai lekha Harinath Debbarma, ang, Bidyut, NC Debbarma. Aphuru bo o kong bosor. Bwkha kai bwswk jorte phatina naikha, kunu sai maliya, phat kai bwsai sauka. Madam, we are demanding Tipraland based on Sixth Schedule under Article 2 and 3 hinwi tangkha. Tangma ulo ano mukta, mukta tongo. Bono segwi kok samani, Harinath Debbarma bo doli jagwi sakata, "Madam, did you see in Agartala city how many tribal people here in Agartala city?" Mira Kumar, iya, iya, iya hinwi tongjago. Aboni ulo 13 thangkha Delhi. Jara Delhi thanai, oro tabuk chinta tongma kari bwchanai, bo Delhi o thangya chwngbai. Ei kwchangmani December ni aswk chutuk chutuk kwlwimani, chwng 125 jona thuma jaga, ei simna bwchanai, tongma kari bwchanai bo thangya. Chwng thango. Ba phuru IPFT o se phaiya. Sridharan Deputy Home malaikha, memorandum rwkha. A dino bo Tipraland ni kok thaisa saya. Ang sana naikhai, ahai, ahai, ahai khe tang khlai. Ang Mebar no hwnkha, Mebar, yang khai 13 din oro, chaya nwngya kwchangma chutuk khai tongo, yang khai chwng thokok tongphai khai ko, saya. Takhurok, thokjakna bagwi achaikha. Khaikha, jan pran ringma khaikha, sara Tripura gori, gorikha, kaisa jaga batlailiya, emon din tongo, train, 12 jona, Confirmation 125 jon ticket maya phailaio Delhi ni. Abar Assam bai phailaio. Phailai tamo wngkha? Simani ha jaga rok aro chwng gelo lai khulai phaio. E mongole ujuloi. Boto bohok kotor kaisa ang bai ai train hai, hai khe, hai khe swngjak jago. Hai khe thui phailaimani. Tini tamo wngkha? Aswk kai gothon khlaimani, ei Tipraland dabi twiwi, tini Tipraland no tamo borok thanglikha. A jobab, vote ni baksa o norok ma rwlainai. Andhra songor bui, da borok baiya. Ei da borok, o chwng joni jong tama hai, da borok tubu tamra chakha, babu bai khibi jaka, babu khibiwi ama ba twikha, damra bumung thangkha, abo damra tai thangkha tabuk. A damra o wngya abo. Abo damra tai thangkha. Aboni bagwi chwng tini tabuk Maharaja thansa kai kuthumdi Tipra, Greater Tipraland thangkha. Thangma ulo gothon kha jang bono a logi logi no most welcome rwkha. Most welcome rwkha Maharaja, nwng je Tipraland Greater samani, ang hambai yapharo hwnwi bo ano hambai yapharkha. Tamgwi naisik naikha, chwng hajar bijar thangni Delhi o. Raja khoroksa thangwi samani, abo belai, belai belu. A belu manmani tongo. Abo Greater. Aro norok tini baksa bong borok Greater Tipraland nungba chajakya bwla. Nwng bai khe tamo Greater Tipraland no chajagwi Maharaja ni logi hi. Ang tini sana muchungo Bihar, Jharkhand salsa Greater Jharkhand sanmani a sankro Purulia, Bankura, yang Odisha ni tin charta district no twi Greater Jharkhand thangkha. Next o sorkar, BJP sorkar tongphuru Jharkhand no simi twi Bihar ni simi Jharkhand alada alada. Haini tam chwng Greater saka. Greater ni ulo negotiation khaijai, "Oi, nongni Maharaj ji, nongni based on Sixth Schedule, aphon nai nwng nagarani. Nawi tong Tiprasano mwthang sidi hwnkhe chwng ti na hwnlainai." Atwi phon phai sokpaio, jokhon final wngphuru, a jaga chwng tamo Maharajani ukolok ukolok himlai, bono joto netarok chwng bini logi logi himlai, bono salaiwi, ei Tipraland santini phan rwnani bagwi. Agulai. Ulo hwnkhe tamo wngkha tabuk, ulo khai IPFT bai Tipraha Maharaja kwthalai meeting khaikha, gosilaikha, mou soi khaikha, soi mai khaima ulo Maharaja Borom gwnang NC Debbarma no motom sukha. Ang abo kha bising bising uansugwi tongo, siro ta, o motom suma ba bwswk din twng loklaimo. Lokliya. LNG. Twng lokliya. 14 ta sanko Maharaja. 14 ta thangwi Maharaja 14 ta rwdi ta. Rwi LNG nwng tang BJP hwnkhe 16 ta ba, 16 ta 14 ta khe LNG nwng thangka sana. Nwng Maharaja ni sacrifice khaini maliya da. Tabo ang jara IPFT him tongnai sina naio. Nwng tang 16 ta, nwng BJP no 16 ta, 14, 12 ta, 14 ta ri mano khai. Tangwi Maharaja 14 ta ri ta osubida wngkha khaba. Aro khai maya. Tangwi Maharaja bai kok, kok mani karon. Manisa kun dana. A manisa kun dani bani se. Buji sinde. Boi khe bono onek kaham, bhodrolok, gentleman. Kok saya, kuai pom pomwi tongo. A kuai pomani abo khai u suknini cha. E Mahabharatni suknini cha wngwi bo kuai pom pomwi decision nao. Nwng khna bwle Bidhan Sabha nirbachon. BJP rokni thani kaisa internet news tongo chwng. 20 ta, 20 ta ni phano IPFT bai alliance khai Bamfront sorkar no thongnai. Nai nai ba. Boro aro khapang bai, tamo bai, hwnkhe no boro ujun thai man thaka. Ei, obo nai kesa tile. Borok bwswk nai, borok jur atta, borok jur noita. Kubui no noita bai mani phailika. Korbuk manmani se, ulo khe tamo khe negotiation khaiwi, a korbuk o rwtharwi rwkha. Tamo khe rwkhna, bahai khe rwkhna, norok jotoni sio, borok kaisa leader sila. Bo chwng khna ta saimaya, birthday khlaima se 6-7 lakh khorok. Kaijakma se 16-17 lakh khorok. BJP sorkar phaikhe no IPFT bai manwi thangwi meeting khai tongkha. 1,16,000 Tiprasano chakri rinai. YouTube choli. Ani ta sabo. 1,16,000 chakri rinani bo nwng bo jaga tongo 1,16,000 chakri rinani ma mankha chakri ei 3 bosor laite laite wng tongo ma mankha ekjon to chakri mankha maya sakai joli dangnai yang Maharajani phukuro, Khumulwngo CCTV rwbaikha aro bulai toklai wng tongkha salo se nwng bulai toklai khe khainai. Kune dino maya abo hai khe ta uansukdi, sitla, pai thango. Kwbangma amtwi soirachari neta pai thango. Obo khe jatiyotabadi andolonni je neta chwng tabuk mwthangnani, mwthangjaknani, o Tripurani Tiprasarok bongso porompora tongwi de mano maya, aro se tao question mark. Ei question mark o tini nwng rajano sedawi, rajani dolno chajak wngwi, kwbangma rajano Shillongni androsorok rwi YouTube rogo phunugwi tongo, abo chini bagwi belai lachima singcha. Kate chwng byaktigoto kebono akromon khainani thangya, kintu kubuio tongwi. Ei kubuio kwrwi wngkhe chwng salsa komorwi thangnai. Aboni tabuk jara Tipraland land hinwi chirikhok tongnairok yang khai sao tamo High Power Modality Committee. Bo kolomo tong, bwswk number o tong, aro Tipraland swijak, Tipraland si chukti boddomani buphuru tong, sadi bujaga bwswk number o 1983 o TUJS bai Congress alliance phuru Sixth Schedule sobdo narwgwi Rajendra Kumar Vajpayee no Indira Gandhi dagiwi sirika aphuruni kaisa tongo. Tini IPFT ni tabuk je bororokno sonde norokni tatal tamkhai, tamse Tipraland Territorial Council hinwi sorkar. Land thepai maliya. Tangwi land thepai maliya. Nwng ba land ni bagwi se thaman tang land thepai maya. A land tabuk thepajak. A land tabuk kwrwi. Territorial Council bakhlaikha. Town committee hinwi se facilitation committee hinwi wngkha town committee tamo tongba. Town committee is under the Sixth Schedule, state ni under o, aro tamo manai, tamo maya chwng sio, ebong chini last destination naharmung khai, chini ADC area ba Greater Tipraland no chwng naharwi tabuk fight khlai tongo, o fight khai tini tabuk joto thansa wngwi salsa chwng ei Tripura o Banchiri kwlangna nangnai. Oro chini Bidhan Babuni boyos prai 67 rok wngna, ani bo thik amtwi no. Chwng bura khai tongo. Di bo daro bini borok ba bo. Chini ulo tabukni siklarok generation no norok tamo khainai, tamo wngnai, aro se question tabuk tongo. Phatani borok bangma sing bangwi tongo. Kaisa borok aboni twi salaikha. Re, re, bisoni bwtharjakha, nini sorkaro bwtharjak le. Nwng tabuk Biplab Deb bai sorkar gothon khai tongna le, revenue minister bai, tribal welfare minister tong le, nini o puya to, ei ko, Biswajit 21 tarik November o sal kwthang kwthang bwtharjakmani. Tamo nwng ang resignation rwsinai, oboni protibad o hwnwi ya la, nwng hukchi pan hwnwi ya la. Oro Madhab Bari o bwtharjakha, bwtharjakma sino kokjakha, TSR bai nini kuno protibad kwrwi, nini kuno jorano protibad kwrwi. Bumti sorkaro thangwi nwng abo bumti aram, tamo bono Air condition no achugwi nwng tini ai khe tongkha, buini phuru khai oro chwng wngkha bwle. 1986 o Kutnabari o Bamfront ni amalo khoroktham borok bwtharjakha, sur charwgwi sara Tripura ni borok protibad khaikha, aboni kuno bichar kwrwi, bichar da tong kwrwi. Rajchontai 93 o swprakjakha, nok sokha, huk sokha, kuno bichar kwrwi. Robi Liton bwtharjakha, kuno bichar kwrwi. Sugram Debbarma bwtharjakha, kuno bichar kwrwi. Soti Mohan Debbarma SDM bwtharjakha, eboni Gondasorani kuno bichar kwrwi, tabuk bichar da mankha, tai bichar maya. Wak pun to bwtharjakti bwtharjagwi chwng paisi pai tongkha, painai. Abo o CPM ni amal phangdi, Congress ni amal phangdi, BJP, IPFT ni amal phangdi, abo tai chwng aroni yakni tai mwthakjakliya. A mwthakjakna bagwi se sanlaimani. Kintu Ganga bokhorok twiyo kotor twi kotorwi rohorkha. O chwla kahamsa, kuai komlaisa, tai joto sara Tripura ni borok khai kobor bai tonglaio. Bini bisingtwi Tipraland tubu nai, tubu nai. NC Debbarmani bisingtwi Tipraland tubunai, tubunai. Ar tubunai thangnai bo, ago June da July maso Delhi thangmani member chwng thango, bobo thango, thaisa Tipraland ni kok saya, jolijak phaio, phung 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 kai, Sindhu so, borok sao, thaisa sao. Yang khai nono dukha rwui tao khe chirikhogwi tonglaina. Mongol Debbarma no vote de, vote de, Tipraland na khai Mongol Debbarma vote de, vote de tonglaina. Vote de, Mongol Debbarma vote na khai thokokjakna rwbai de, thokokjakna rwbai de, thokokjakna rwbai de. Hai, hai bujao. Yang bo oro khai bujao, ani kusla kusung khai. Kusu, yang bo murdung no baki no. Bo YouTube o ani uklok uklok swise kwbangma chwrairokno misguide khlaio aphuru chwng jokhon nanglai twi nanglai twi nanglai tongphuru. Ano bong naroni dolni bororok baksa saro bulo nahade nahade prostab rwlai. Bongni eko CWC meeting rogo. Kabui se mana khai tima khnaya te. O bulo twi manla, o bulo twi manla hwnwi abo. Bo khai ulo mana khe bono yong yong sati. Yang khai yong war bokhorogo. Yang khai bukhuk khai kwtwi. Bo bwsao tabuk. Abo bo bondhutwopurno lorai. Kha khnakha, hawa khnaya, nogo khnaya, wangma gongrai mano, wangma gongrai se man tongle, bondhutwopurno lorai, ekoi dolo tongwi, ekoi sorkaro tongwi, abo tei wngya manba. Kha khnakha, chwng jotono khna khnakha, oro BJP ni bo candidate, IPFT ni bo candidate, bondhutwopurno lorai. Nini Chorilam o bo bondhutwopurno lorai. Wngde man, ekoi sorkar tongtwtwi bondhutwopurno lorai. Maharani Chenaganga bo bondhutwopurno lorai. Korbugo bo bondhutwopurno lorai, a buruni, a buruni tatal, tatal political tubui phaikhe bo. Yang khai kobor bai khe bondhutwopurno lorai. Abo hai sai Tripura o tabuk chini Tiprasarokni je naharmungno Maharaja bai fight khlaiwi chwngno kebengwi tongkha. Ei kebengmani jagao chwng tini kwlai tongo. Ei to Rebti Babu no proshno khaina naio. 28, 4 tarik August 2019, norok jotono potrika TV na kenu paper porikha. Ladakni ganai MP bason rwmani, Ladakno UT rwmani, Jammu Kashmir no down khaiwi 200, 370 dara ain batil khaiwi UT khlaimani. Bo BJP tei Ladakni borokni bagwi Union Territory sani mano khai Rebti Babu, nwng norokni BJP ni MP, Tiprasani MP, nwng khai bahai khai, ei Tipraland no, ei Tiprasani Thansugo thangwi thanano nwng protibad khlai. Chajak ya wngwi tong. Nwng tini tamo bumtwi MP nwng. Ang tini ni BJP rok proshno khaina naio. Ei 2000 ro Jharkhand rwkha, ei BJP sorkar. Chhattisgarh rwkha, Uttaranchal rwkha, BJP no rwna ble. Abo khe tamo protibad khailaiya. Tini Tiprasa rok prithibi sakani, ha sakani, komorwi thangnani, komor sungnani nai tongma jora, je ostitto rokha, TUJS je Sixth Schedule kari langmani, a Sixth Schedule no, based on Sixth Schedule, under Article 2 and 3, statehood thanchini khai, nwng protibad khai tongkha. Nwng abono rimano khai. Tai tini Congress rokno sana muchungo. 2013 o ei Telangana Rashtriya Samiti khai Chandrasekhar Rao alada rajyo nakha Telangana aphuru Bidhan Sabha pass khaijakya. MP rok kwbangma proshno khaikha. Andhra Pradesh ni Bidhan Sabha se alada rajyo ni pass khaijakya. Abo bahai khe wngnai. Andhra ni kone Telangana ni MP neta rok saka, Uttar Pradesh no charta khondo khlaiwi Mayawati rajyo alada alada rwnani hinwi Bidhan Sabha pass khaima khai tamo wngwi nwng norok abono khe diya sla, oro khai Bidhan Sabha pass khaikhe rwna hinwi kok wngya tha. Chwng tini sana naio. Oro bo chini phan juar tongkhai, chwng movement kwrak tongkhai, Greater Tipraland, Tipraland abo manani khub bisi lega. Karon tamo chini bukhuk se, chini awai, chini khorang se Delhi o rohorwi rwna nangnai. Ei Delhi rohorwi yakhai chwng tai thangliya. Abono ang tini Atal Bihari Vajpayee ni kaisa bini aro Bangla bai swijak. Pod mane daitto se. Ang tini pod mankha, montri wngkha, daitto se, ohongkar khainaiya, public no sujon khainaiya, nwng general secretary wngkha, nwng daitto se, abo ohongkar wngnaiya, kaje chwng tini jottono khulasa khai ma sabo, ei ohongkar salsa poton tubu. Ei kubui se salsa jidribo. Chwng tini sara Bharatborsho ni figure wngkha. Tripura ni beparo chwng Delhi thangphuru. Ang map kwkhwrang. Map kwchang no naiwi borok swngo, "Nok tamsa? Nwng se joto rajyo tongo. Tamo nwng Tripura nwngni alada rajyo sana nangkha." Abo chwng sai khwna rwkha. 1951 o chwng majority tongmani, 1951 ni census o chwng 48 ni thangkha, 61 o chwng 31%, 71 o chwng 29%, 81 o chwng 29%, 91 o 29%, 2001 o chwng 25%. Tabuk census phaikhai, chwng taibo nilwi thangnai. Chini 20ta seat tongmani, chwng purbo kwlai phainai. 2025 o chwng 20ta tongphini, 25ta wng thanai, 17 ba 15ta wng thanai. Aboni ulo tai kaisa census ko phulkai chwng 31, 41 o khe chwng 10ta MDC ko Bidhan Sabha, 51 khai chwng pasta, 61 o khai chwng zero wngwi thanai. Tabuk uansuk, nini Borok Kathal hati, Obichorol hati, Lephunga, Tephunga joto Tiprasa tongnai. Keno omo hai khe borok bangano nwng sotkora zero point o thangnai. Ei zero point thangphuru nwng tamo khainai? Na nwng silai rwnai? Na nwng koklainai? Nwng boro thanai? Abono political leaders hwnwi je bini destination bo kwrak mannai, kaham khe ma uansuk lainai, chwng belai political thwngkhi belai kha. Thwngya wngya thwngkha. Tini haino hai teisa jaga ma thango. Thwngya wngya 14 ni simi kheno chengkha. Bekereng Obu, Subud, Monglia, Boden sono nonani. Borok kwtal phai hap phaikha. Khoroksa oro nini leader, tamo candidate, chini khoroksa kwtal leader sai tongo. Bo joto neta se. Mongol Jononeta, Bonang phano paya. Bojendra Debbarmano khikrok wa dai khata. Oi, tabdi bini ko ben ten twi gari jak phaiwi mai party party meeting khaimani, ko daikya, paikya, darpa, mura, yang pura industry rok khaimani. Bono khikrok wa dai kha. Hwnkhe bo hai wngwi tongmani 15 simi phaikha ta dolsa bai kheno NPP ni bokto phaiwi chwngno koson paikha ta. Chwngno koson kha. Ang aina bai swprakjaknani Mongolia mana khaikhe Mongolia. Ang tini oro kwthang tongwi boktita rwi manani kok tongmaya. Aina nai glass nai rwna naimani. Protibol ma khai. Tamo khai ang ba. Ang tongo. Jisu no korta. Ano chini khogwi sai tong phaio. Tamni chini khogwi boktita rw. Ei, Obo babu, phaidi, phaidi. Nokni Tipraland phali rikha. Phaidi. Ano proof phunukgo. Ahai khe gotna wngmani chwng nukha. Kintu chwng bo kaisa founder, ei Tipraland ni founder. Ei founder rokno sak nangliya. Sabono khe tabuk than rwkha je kwtal kwtal phainai no. Aboni bagwino ang oro tai bara kok sana naiya. Ei Tipraland dabi no twiwi, ei Greater Tipraland no twiwi ani Runel no 1500 vote rwui kwplai khaiwi jiti rwui taklai ei Khumulwng no rohorna bagwi ebong rajani yakno kwrak khaina bagwi jotono kobogwi ani kokno orono mwthak chini choba ei lokthung Maharaja long live, Tipra Motha long live, jotono hambai.